naho umusiga erega amasaha niyaye ubona ko amasaha ageze kure nuko ndashonje uyu mwanya nawe rero yumva ni hatari nukuri ndashonje satani urashonje mu gatondo nta wicaye ahantu wicaye gusa nta kibazo uca ugenda ufungura gusa neza ja kweli nawe uri mwiza kweli sivyo nzabona ndagushikaye nanjye sinzi nzabona ibyaro ndakirageze ngoma ngende ndabona gukoresha wihuta n'umukozi narayisha nta na kimwe ndeza gufungura mu rugo ariko ikintu nashaka ko tuvugana urabona tumaze kuvugana byinshi mariage na twarayiteguye zaba minsi myinshi isigaye kumbubu wanje ariko ntiturabwizanye kuri byose je nibaze nko ku ruhande rwanje hari ico ntarakubwira minsi yose igihe cyose twari tumaranye ahubwo nayo ifise ikibazo ati weho ntaco wowe ufise wowe utari bwambwire nkiba tangura rero mbwire ni wowe utangura nije nagupropoje ubwa mbere be abahungu ni mwebwe mutagira ubwoba gusa rero abakobwa turabwamana okay be urabona kuva dukundana kubera nzi ko abakobwa benshi iyo umaze kumva ibintu by'umuhungu baca bakunda umuntu kubera ibyo afise we nasanze atari kumeze sinigeze ndakubwira uburyo ofisije uko bumeze cyangwa ko buhagaze wankunze uko cyo nange gukundiye cyane urakoze hama ico kintu naco ntari bwakubwiye si ikindi shahuza kurya musi wa mariage uzoba wishima uvuga ati je singiye kwicwa n'inzara utegute rero ndafise amahera kuri konti yanje amahera menshi kambari byari byo bantu ubu ari wo mwanya kugira ngo umenye menshi miliyoni 300 ayo ariko nayo wanje ubu nayo wawe shaka ko uyu munsi umenye ko mpagaze hano tundi tuntu uzoza urabona ni wamara gushika ariko tundi ko mbaye ndakubwira ndaryohewe banishije ryo niryo banga gusa urabizi nanjye nabyitwayemo neza bamugiye ntari bwamenye ko yafuye oya we ntaco ndakugaya kure mbwira ari nawe ndaryohewe cane nuko amashira nanjye nabi ibanga nagushije ari bwakora be jewe napfukanye mubwira ariko sije banzureke uravukana umugera wa sida umva ntibishoboka okay ngiye bije gute jewe abavyeyi bacu nibo bari bawugwaye amagara aramvuye ko basi nta kibazo nyumva amahoro wayinjira sawa injira nta na kimwe bebe genda injira ntaco genda sida jewe oya
oya sishobora ariko mw'abantu mumpanure nice mu muri kandi ndawubona ngo uyikuburiye ntikurya ari nka mwebwe mwokora iki